Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona he Tohi Tapu. Fakamolemole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolemole homau ngaahi loto maka, lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau ngaahi loto. Fakavaivaiʻi kimautolu ke mau tali angavaivai e ngaahi fakahinohino mo e akonaki ʻa e Tohi Tapu. Fakahinohino mo ia meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa Afu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felongoaki ʻetau polokalama. Tau tolo maʻu ai pē ha fakafetaʻi koeʻuhi ko e tauhi ʻofa hotau ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he lelei mo e kovi. Te tau tokanga heʻetau polokalama ko eni ki he ngaahi faingataʻa fakaenatula ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni, pea mo e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ngaahi faingataʻa fakaenatula. Ko e hā ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ngaahi faingataʻa fakaenatula ko eni ʻoku hoko ʻi māmani, hangē ʻoku hokohoko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakatupu hohaʻa ki he tokolahi. Naʻa ku toʻotoʻo mai pē naʻa ku sio ʻi he vahaope, he ngaahi faingataʻa lahi ʻaupito e ngaahi meʻa, ka ʻoku ou toʻotoʻo mai pē ngaahi meʻa ko eni, ngaahi meʻa pē eni ʻoku tau fanongo kotoa ki ai, ʻe hoko ʻi hotau māmani. ʻA e tāfea lahi ko eni naʻe toki hoko he kauʻāfonua ko ē ʻo Nepal pea mo Siaina. Laungeau e mate ai, pea ʻi ai mo e niʻihi mei ʻAositelēlia, 34 ʻoku nau kau he kau pekia ko ia. Naʻe ʻi ai mo e tāfea lahi naʻe hoko he vahefonua ʻo Kansu ʻi Siaina, ko e ʻuha lahi ia ʻi Siulai. Ko e mofuike lahi naʻe hoko ʻi Siapani ʻi Siulai pē mo ia, naʻe feʻunga hono mālohi pea mo e 6.7, 6.8 ki he 7.1. Ko e mālohi ange ngalulu ʻa e mofuike ko ē. Mofuike lahi ko ē naʻe toki hoko ʻi Kolombia, pea ʻoku laka hake toko 100 tupu e kakai ʻosi pekia ai. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Nepal, ʻa eni ko e fuʻu tāfea ko ē naʻe hoko, pehē naʻe ngalulululu ʻa ʻĪtali ofi ki Nepal. Pea ko e ngalulululu, pea ʻoku pehē ko e ʻuhinga foki ko e ʻotu moʻunga ko ē Himalaya, ʻa ē ʻoku tuʻu ai ʻa ʻEvalesi, mahalo naʻe motu hifo ha fuʻu konga snow mei ai, ʻo ne paeʻi hifo e ʻū meʻa ko eni ʻo kau ai e kelekele mo e hā fua, ʻo tupu ai ʻa e lōmaki fakafokifā, flash flooding, ʻa ia naʻe hoko ʻi Nepal. Pea ko ia ʻoku fakaʻofa siʻi kakai. Ka ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu? ʻOku ʻi fē e ʻOtua? Ko e foki foʻi tilema ko ē ʻoku ʻomai he filosofia, foʻi tilema fakafilosofia pē ʻo pehē kapau ʻoku ʻofa e ʻOtua, pea ʻoku hoko e ngaahi kovi. Mahalo pē ʻoku ʻofa e ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke mālohi feʻunga ke ne lava ke taʻofi e hoko e ngaahi kovi. Pea kapau ʻoku mālohi feʻunga, kae hoko e kovi, ʻoku mahino pē ʻoku taʻeʻofa e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi tilema fakafilosofia foki ia. Ko e moʻoni ʻoku nau mana tau fakaʻofa tau tali ki he ʻOtua pē. ʻOku ʻikai ke fakakātoi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua mo e ngāue ʻa e ʻOtua he ongo meʻa pē ua ko ia hono mālohi mo ʻene ʻofa. He ʻoku ʻi ai mo ʻene fakamaau totonu, ko e meʻa ia ʻe taha. Kapau ʻoku mālohi pē, ka ʻoku ʻi ai ʻene fakamaau totonu ai, te ne tukuange e meʻa ke hoko koeʻuhi ko e ʻOtua fakamaau totonu ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻulungaanga kehe ʻoʻona, ʻoku ʻikai ke lava ia, ko e kiʻi ʻotua mate ia ʻo e filosofia, ʻoku fakamāopoopo pē mo e foʻi ʻulungaanga ʻe ua ko ē. Hono ua, fakakaukau pē ki ai, kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ha ʻuhinga lelei. Fakakaukau, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ha ʻuhinga lelei ke hoko ai e meʻa, pau pē ʻoku kovi, pau pē ʻoku taʻeʻofa e ʻOtua, pe ʻoku ʻikai ke mālohi feʻunga ke ne taʻofi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ha ʻuhinga lelei ke hoko ai e ngaahi faingataʻa. Ka ko hono moʻoni foki, ʻoku hangē leva ʻoku tau ʻafungi ʻo pehē tokua, ʻoku makatuʻunga ʻa e ʻuhinga lelei ʻa e meʻa kotoa pē mei heʻene ʻuhinga lelei kiate au. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻuhinga lelei kiate au, fai ʻe he kakai kehe. ʻA ia, ko e ʻikai ko ē ke tau ʻilo ʻe tautolu ha ʻuhinga lelei ki ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke tau pehē ai ʻoku kovi ʻa e meʻa ʻoku hoko. Kae kehe, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻi fē e ʻOtua? Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu ʻetau talanoa ko eni, ko e ʻOtua pē ʻoku mei ai e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku kau heʻene pule ʻa e ngaahi faingataʻa fakaenatula. ʻOku aoniu hotau ʻOtua. He ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ko ē, ʻoku ui ko e dualism, pe ko e tau pehē ko e maama ngaʻahoa. Ko e maama ngaʻahoa, ʻoku pehē tokua he fakakaukau ia ko e fakafilosofia ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku mei ai e ngaahi lelei, ko Sētane ʻoku mei ai e ngaahi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ongo fuʻu mafai ʻe ua ko ē, ʻoku na feʻauhi. ʻOku ʻikai ke feʻauhi e Tohi Tapu. He ʻoku pule aoniu e ʻOtua pea kau ai ʻi heʻene aoniu ko ē, ʻoku ne aoniu ʻia Sētane. Manatuʻi ko e kamataʻanga ko ē ʻo Sētane ʻi he Tohi Tapu, talamai, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, fanga manu kotoa pē ʻo e fonua, pea talamai leva, pea ko e ngata, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Ko e olopoto lahi ia ʻo e ngaahi fanga manu kotoa pē naʻe totolo he funga e fonua. Kae kehe, ko e ʻOtua ʻoku mei ai e meʻa kotoa pē. Sai, naʻe ʻosi fakatokanga mai pē ʻa Sīsū ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa pē ʻo naʻa kuo ofi e ʻaho fakaʻosi, naʻa kuo ofi e hāʻele mai e ʻEiki. ʻOfa mai pē kitautolu teuteu, talu pē folofola ʻa Sīsū ia muʻa ke mou leʻo, koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e houa mo e taimi naʻa haʻu efiafi, pe ko e tuʻuapō, pe ko e ʻua e moa, pe ko e hengihengi. ʻA ia ʻoku totonu ke tau teuteu he ʻaho kotoa pē, ko hotau ʻaho fakaʻosi pē ʻi māmani, he māmani ko eni. Naʻa hoko mai e ʻEiki ʻa efiafi, pe ko e tuʻuapō, pe ko e ʻua e moa ʻa e hengihengi, pe ko e ʻauha. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e taau mo kitautolu ke tau ongoʻi ʻoku tau mateuteu maʻu pē, tau leʻo, tau lotu, koeʻuhi ke tau moʻui feangai mo hotau ʻOtua. Naʻe ʻosi kau pē Sīsū, talamai pē Sīsū kiate kitautolu, Mātiu vahe 24, veesi 7 ki he 8, koeʻuhi ʻe tuʻu ha kakai ki ha kakai, ngaahi tau ko eni ʻoku tau fanongo ai Ukraine, Lūsia, ngaahi tau ko eni fekuki mo ʻIsileli, ngaahi meʻa pehē. ʻE tuʻu ha kakai ki ha kakai, mo ha puleʻanga ki ha puleʻanga, pea ʻe ʻi ai ha ngaahi honge, mo ha ngaahi mofuike. ʻA ia ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula ē ʻi he ngaahi potu kehekehe. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ko e kamataʻanga pē ia ʻo e langā. ʻA ia, totonu pē ke tau ongoʻi ʻa e faingataʻa ko eni, kiʻi hokohoko ʻene hoko hotau māmani, he foʻi lele mai ko eni ʻa e taʻu ni. Totonu pē ke tau ongoʻi ʻoku kiʻi kamata ke langā ʻa māmani ke hoko mai e ʻEiki. He ko e moʻoni pē te mou fakakaukau ki ai, kuo ʻalu pē taimi kuo tau ofi ʻaupito ki Sōtoma mo Komola, hono tali ʻo e fakasōtoma hotau māmani ko eni. Ongoʻi pē au ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke hoko, ko e makatuʻunga ia ʻo ʻene fakamaau totonu ko ē ʻe hoko mai. Ko ia, he ko ʻene fakamaau totonu te ne fakaʻauha ai ʻa e meʻa kotoa pē. Sai, ka ko e hā e fekau ʻa e ʻOtua he ngaahi faingataʻa ko eni? Ko e hā e kaunga ʻa e ʻOtua ki he ngaahi faingataʻa ko eni? Talu e kamata mei he kaunga ʻa e ʻOtua ki he ngaahi faingataʻa fakaenatula ko eni, lolotonga hoko ai, mate ai mo e siʻi ngaahi kakai. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke fakasiʻisiʻi e fakamamahi. Pea naʻe ʻi ai hotau ngaahi kupu naʻe mate ai. ʻOku ou tui te tau ongoʻi. Kae kehe, ʻoku anga fēfē ʻa e kaunga ʻa e ʻOtua? Sai, ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu heni. ʻUluaki, ko e ʻOtua pē ʻoku mei ai ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa ko eni. Koeʻuhi ko ia ʻoku pule he ʻunivēsi ko eni. Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi hono toʻomataʻu, talamai ko ia ʻoku pau ke pule ia kae ʻoua leva ke ne tuku ki lalo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa Sētane. Ko Sētane ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo e pule aoniu ko eni ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuluaki meʻa. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke fai hala e ʻOtua ia ʻi heʻene ʻomi e ngaahi faingataʻa ko eni kiate kitautolu. Ko e fuʻu kakai ʻoku nau manavasiʻi pē ʻo ko e ʻOtua ʻoku mei ai e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke nau pehē, koeʻuhi ko e tokua kapau te tau pehē ko e ʻOtua ʻoku mei ai e ngaahi kovi mo e ngaahi faingataʻa ko eni tokua, pea ko e ʻOtua, tā ko e ʻOtua ē ko e tokotaha kovi. Mole ke mamaʻo. ʻOku lava lelei pē, teʻeki ai, ʻoku ʻikai ke fai ʻe he ʻOtua ha kovi heʻene fai ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Talanoa ki ai heʻetau talanoa ko eni. Ko e ʻOtua pē ʻoku mei ai e ngaahi faingataʻa kotoa ko eni. Manatuʻi e talanoa Siona, Siona vahe 1 veesi 4, hola Siona mei he ʻOtua, mei heʻene fekau ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ke ʻalu ko ē ki Ninive ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, hola ia mei ai. Pea talamai leva, pea tuku atu ʻe he ʻOtua e matangi lahi ki he tahi. Pea naʻe hoko ha fuʻu hou ʻi he tahi. Pea naʻe hangē ka maumau e vaka. ʻA ia, ko e matangi lahi, ko e meʻa pē mo ia mei he ʻOtua. Talanoa ʻĒmosi, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e ʻōseni ʻo ne lilingi mai ki he fonua. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo ko e peau kula, pea hangē ko e fuʻu lōmaki ko eni naʻa tau sio hono fakaʻali mai he ngaahi mītia fakasōsiale fakaʻofa. Ko e lōmaki, talanoa ki ai Sēnesi vahe 6 veesi 13, talamai kiate kitautolu, folofola ʻa e ʻOtua kia Noa, kuo ongo mai kiate au, kuo aʻu e kakano kotoa pē ki hono ngataʻanga. He ko e meʻa kiate kinautolu kuo opeope ʻi he fonua e fakamālohi, pea ko eni te u fakaʻauha kinautolu fakataha mo e fonua. Fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē fakataha mo e fonua. Ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai e lōmaki ko ia. Huanoa e ngaahi lōmaki ko eni ʻoku tō mai he taimi ni. Pea talamai leva he taʻu, ko hono 100 e moʻui ʻa Noa, hono ua e māhina, mo hono ʻaho 17 e māhina. He ʻaho ko ē naʻe fakapā e ngaahi matavai ʻo e moana lahi, pea naʻe tangaki e ngaahi kātupa ʻo e langi. ʻA ia ko hono tukuange mai ange ʻe he ʻOtua tangaki e ngaahi kātupa ʻo e langi, koeʻuhi ka fakaʻauha hifo e lōmaki ki māmani. ʻO Sēnesi vahe 7 e veesi 11. He mei he ʻOtua ʻa e lelei mo e kovi fakatouʻosi. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ia. He ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻe au ia e kakai ʻoku nau hopo hake, ʻoku nau, ʻō, ko e ʻOtua ē, ko hai leva ia? Kapau ko e ʻOtua ʻoku aoniu ki he lōmaki, mo e matangi, mo e mofuike, ko hai ʻoku toe aoniu ki ai? Ko e ke tau ō ki ai, kapau ko ia, ʻoku ʻi ai ha taha pē ʻoku pule ki he ngaahi meʻa ko ia. Tā ko e ʻotua kehe mei hotau ʻOtua, ko e talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha. Ko au pē tokotaha ʻoku ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau feinga eni ke fakamahino ʻaupito, ʻaupito. ʻA e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai he Tohi Tapu, ko e kiʻi ʻotua ʻaitoli ia. ʻA ia ʻoku faʻa mai mo e kau faifekau talamai ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ha kovi tokua. Ko e ʻOtua ʻaitoli ia. ʻOku ʻikai ke fai ʻe hotau ʻOtua ha kovi. He ne fai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ne ʻomai ko eni, he ne ʻomi e kovi. Fanongo ki he fakamatala hotau ʻOtua. Teutalōnome vahe 32 veesi 39. Uē, vakai ko au, ko au pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha ʻotua mo kita. Ko au ʻoku ou fai e tāmate, pea u fai e fakaola. Kuo u tā, pea u faitoʻo ʻa e lavea. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakahaofi mei hoku nima. ʻOku ʻikai lava ha taha fakahaofi mei he nima ʻo Sihova. ʻIkai ke lava ha taha. Ko au pē ʻoku ou tā, pea te u toe faitoʻo pē lavea. Ko au pē ʻoku ou fai e tāmate, ʻoku ou toe fai pē fakaola. ʻA ia ko hotau ʻOtua ʻoku mei ai ʻa e meʻa kotoa, kotoa pē. ʻA e lelei, mo e kovi, ʻa e tāmate, mo e fakaola, ʻa e faitoʻo e lavea, mo e fakalavea. ʻOtua ko. 2 Samiuela, 1 Samiuela vahe 2 veesi 6 ki he 8, ʻa ia ko e fakafetaʻi eni ko ē ʻa ʻAna faʻē ʻa Samiuela, ʻi he hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali ʻene lotu. ʻOku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua. ʻOku ne fakatō ki lalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatau ʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lauvale, ʻoku ne hiki masiva mei he tuʻunga veve. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ʻaupito. ʻAi, ʻoku fakaʻamu ke fokotuʻu e meʻa ko ē, ko Sihova ʻoku mei ai ʻa e lelei mo e kovi fakatouʻosi, ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe Sihova ha kovi. He ne ʻomi e ngaahi kovi kiate kitautolu. ʻA e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻa eni ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi mate, ngaahi meʻa pē. ʻAisea vahe 45 veesi 6 mo e 7. Koeʻuhi ke nau ʻilo mei he hopoʻanga ʻo e laʻā, pea mei he lulunga, ʻoku ʻikai ha taha mo au. Ko au Sihova, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Kuo ngaohi ʻa e maama, pea u fakatupu e poʻuli. Kuo u fakahoko ʻa e melino, pea u fakatupu ʻa e tau. Ko au Sihova ʻoku ou fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē. ʻOku talanoa e Tohi Tapu ki he ʻOtua lahi ange fau ia ki he ʻotua siʻisiʻi ko eni ʻoku tau faʻa fanongo, faʻa fakamatala ki ai e kau faifekau tokua ʻoku ʻikai ko ia ʻoku ne ʻomai e kovi. Tau ʻOtua ko e ʻOtua lahi. Ko ia ʻoku ne fakatupu e tau. Talamai ʻe ʻAisea 54 kiate kitautolu. Ko ia ʻoku ne ʻange e ivi ki he tangata ʻoku ne ngaohi e mahafu ke ne puhi ʻaki e afi. Ko ia ke ngaohi e mahafu. Pea ko ia pē ʻoku ne toe ui mai e tangata fakaʻauha, ʻo ne ʻange ki ai e mahafu ke ʻalu ʻo fai ʻaki ʻene fakaʻauha. Pea talamai leva ʻe ia, ngaahi meʻa ko ē ʻikai ke lava ke fakahalaiaʻi ʻaki kitautolu. ʻIlonga ha ʻelelo, lea ke fakahalaiaʻi kitautolu, ko e tamaioʻeiki, ʻikai lava ia. Koeʻuhi te tau fakahalaiaʻi ʻaki kitautolu. Ka ʻikai fakahalaiaʻi heni, fakahalaiaʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi ʻitāniti. Ko Tangilaulau, vahe 3, veesi 37 ki he 39. Ko hai tuʻo ha taha kuo fekau pea hoko, ʻosi naʻe ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻAtonai? ʻIkai ʻoku tō mei he fofonga ʻo ʻElioni ʻa e kovi mo e lelei fakatouʻosi? Ko e ʻuhinga ke māpuhoi ha tangata ʻoku kei moʻui, ke māpuhoi pē ha taha koeʻuhi ko ʻene ngaahi angahala. Folofola tonu hotau ʻEiki. Ko hai tuʻo ha taha ʻoku fekau pea hoko? ʻIkai ko ʻAtonai pē ʻoku ne fekau e ngaahi meʻa pea hoko, pea hoko. Ko hai te ne toe lava ke pehē atu ki he tahi ke ʻalu ki hē, pe ko e pehē atu ki he tahi ke tuku, longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngo. Ko e ha taha ko e ʻOtua pē. ʻIkai ʻoku tō mei he fofonga ʻo ʻElioni ʻa e kovi mo e lelei fakatouʻosi? Ko ʻElioni ko e ʻOtua taʻengata. Ko e huafa ia ʻo Sihova, ko e ʻOtua taʻengata, ʻe talu mei muʻa, pehē ai pē ʻaho ni, pea pehē ai pē ʻo taʻengata. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakamahino ʻa e meʻa ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua taʻengata, ko ia ʻoku mei ai ʻa e kovi mo e lelei fakatouʻosi. Ka ʻoku ʻikai ke fai kovi hotau ʻOtua. He ne fai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lau ko e ngaahi kovi. ʻĒmosi vahe 3 veesi 6. ʻE hoko ha kovi ki he kolo, ka kuo ʻikai fai ia ʻe Sihova? ʻIo, ko e tali ʻio. Ko e kovi kuo hoko ki he kolo, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sihova. ʻA ia, he ko e talanoa, ko e meʻa ʻoku fakaʻehiʻehi e kau faifekau ia mei heʻenau fakamatala e ngaahi faingataʻa ko eni, ngaahi kovi ʻoku hoko tokua ʻoku fai ʻe Sihova. Nau ʻeʻehi nautolu meʻa ko e meʻa eni ʻa e kau palōfita, ko e meʻa eni ʻa e Tohi Tapu ʻoku talamai. ʻE hoko ha kovi ki ha kolo ka ʻoku ʻikai ko Sihova naʻa ne fai e meʻa ko ia. Ko Sihova naʻa ne fai e meʻa ko ia. Naʻa mo e kakai ʻo Sihova, ko ia pē naʻa ne ʻomai ʻa ʻAsīlia taʻu 722 K.M. ke fakaʻauha kinautolu pea taki pōpulaʻi kinautolu ki ʻAsīlia. Ne toe ʻomai ʻa Pāpilone he taʻu 586 K.M. ke fakaʻauha Siuta pea tutu ai e temipale ko ē, ʻa e fale ko ē naʻe folofola ʻa Sihova ʻe nofo ai hono huafa, naʻe tutu e fale ko ia. Pea taki pōpulaʻi ʻa Siuta pea tāmateʻi e fānau ʻa e tuʻi pea kuihi ʻa he mata ʻo e tuʻi, tapu mo ia. Koeʻuhi, Sihova pē ʻoku ne fai e ngaahi meʻa kātoa, ka ko e fakakaukau ki ai. ʻOku ʻikai ke fai ʻe Sihova ha kovi, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku ne fai, ʻoku ne fai ai ʻene fakamaau totonu, ne fai ai ʻene māʻoniʻoni. Sio, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo tau, ko hono moʻoni, kapau te ke fakakaukau ki ai. Ko hai ha taha ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tuha ke hoko mai ki ai e ngaahi kovi ko eni? Ko hai? Mo koe? Te ke pehē ʻoku ʻi ai hoʻo taau ʻi he ʻao ʻo Sihova ke ʻoua ʻe hoko ha kovi ia kiate koe mo ho fāmili? Ko e hā? Sio, ko ʻetau ʻafungi pē ʻoku tau fakakaukau ʻi heʻetau pō, ʻoku ʻikai ke totonu ke hoko ha kovi pehē ni ia kiate kitautolu. ʻA e ngaahi kovi ko eni ʻoku tau sio ʻoku hoko. Tautolu kotoa ʻoku tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e ipu ʻumea pē ʻi he nima ʻo e tufunga ipu ʻumea ʻoku faʻiteliha pē ia, ko e hā e meʻa ʻe fai ʻaki kitautolu. ʻOku ʻikai ke lava e ipu ke lea hake ki he tufunga ʻo talaange, ʻEi, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai? Pe te ne pehē hake, ʻEi, ʻoku kovi hoʻo meʻa ʻoku fai. Sio. ʻOku ʻikai ke lava e meʻa ko ē, ʻa ia ko tautolu ia ʻi he nima hotau ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko eni ʻoku talamai ʻe hoko ha kovi ki ha kolo ka ʻoku ʻikai ko e fai ʻe Sihova. ʻĒmosi vahe 3 veesi 6. Moʻoni, ʻoku meʻangāueʻaki ʻe Sihova ʻa Sētane. Ka ʻoku fakangatangata pē mafai ʻo Sētane. ʻOku ʻikai ke pehē ke tuʻutuʻuni ke ʻā hake pē ʻa Sētane he pongipongi ʻaneafi pea ne pehē, ʻO, te u ʻalu ʻo ʻomai e fuʻu lōmaki ko eni ke tafia ai ʻa e ʻū meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē, ʻoku ʻikai ke faʻiteliha ʻa Sētane ki heʻene meʻa ʻoku fai. Tau ʻilo mei he talanoa ko Siope. Naʻe haʻu ʻa Sētane ki he ʻOtua. Ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Tau ʻilo tā ko e ngāue ʻa Sētane. ʻAlu takai holo ʻi māmani ʻo sio. ʻOku ne ʻilo mei he kau kakai ko eni tauhi māʻoniʻoni ʻenau moʻui ki he ʻOtua. Ko e kātaki ʻe he ʻOtua ke pehē naʻe sio kia Siope, talaange, ʻIo, ko e ʻilo ʻa Siope, ko e ʻuhinga pē lotu ʻa Siope, ʻoku ʻikai te ke hanga, ko e hanga ko ē ʻo ʻai ia. ʻOku ʻikai te ke hanga ʻo faingataʻa kia Siope. Ko e ʻuhinga ʻene lotu. Ko e ʻaho ni foki ʻoku ʻomai e kosipeli fakatuʻumālie, ʻene talamai, haʻu koe ki he lotu pea ʻikai te ke toe folo foʻi ʻakau, ʻoku ʻikai te ke moʻui lelei, te ke moʻui lelei fēfē? Ko eni te tau mate kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e feituʻu eni te tau maʻu ai ʻetau moʻui lelei taha. This is not where we will have the best of our life. No. This life is tending towards death. Ko e moʻui ko eni ia, tau fakatau kotoa pē ki he popo mo e ʻauha mo e mate. He koeʻuhi kuo loki e maama ko eni ia, malumalu e fakamaau ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e hū mai e angahala he kamataʻanga. Mo e meʻa ko ē naʻe fai ʻe folofola ʻa Siope kia Sētane. Vakai ke faʻiteliha ki heʻene meʻa kotoa pē. ʻA ia, ʻoange ʻe he ʻOtua e mafai kia Sētane ke faʻiteliha ki he koloa kotoa pē ʻa Siope. Moʻoni, ʻoku ʻi ai e meʻa pehē, ʻoku mafai ʻa Sētane ke ne ala ki heʻetau ngaahi koloa kotoa pē. Aʻu ki siʻetau fānau, mafai ʻa Sētane ke ala ki ai. ʻOkaʻange ʻe he ʻOtua kiate ia e mafai ko ia. Sio, te ke faʻiteliha ki heʻene meʻa kotoa, ka ʻe ʻikai te ke ala kiate ia. Ko e folofola ʻa Sihova, ʻikai te ke ala kiate ia, te ke faʻiteliha ki heʻene koloa, ʻe tuku pē koe tangata. Siope. Hū leva ki tuʻa ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova ʻo ne ʻalu. Hū atu ʻa Sētane he ʻao ʻo Sihova ʻo ne ʻalu. Pea ne fai e ʻū meʻa kātoa ko ia kia Siope. Hanga ʻo fakaʻauha ʻene koloa, muimui, siʻi tāmateʻi ʻene fānau. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku malava ke tukuange ʻe Sihova ke fai, māʻoniʻoni. Pea ʻikai ke ʻilo ʻe Siope e ngaahi meʻa. Tau ʻilo ʻe tautolu e meʻa, tau lau ʻe tautolu e foʻi talanoa. Ka manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻosi e talanoa, teʻeki pē ke talaange ʻe he ʻOtua kia Siope, ko e hā e meʻa naʻe hoko ai e ʻū meʻa. Ke pehē ange ʻe ʻOtua kia Siope, Siope, kātaki ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sētane ʻo vilivili mai ka. Naʻe pehē ʻOtua fehuʻi ʻa Siope. Naʻa ke ʻi fē he taimi naʻa ku fatu ai e maama ko eni? Ke ʻilo ko hai naʻe tauhi e ʻasi kaivao, fakafāʻeleʻi e fanga tia? Ke ʻilo ko hai naʻa ne hanga ʻo ngaohi e Levaiatani mo e Pihemoti? ʻA ia, ʻeke pē ʻe Sihova ʻene ngaahi meʻa kia Siope, naʻe ʻikai ke ne fakamatalaʻi ia. He ʻoku ʻikai ke totonu ki ai ʻa Sihova ʻo fakamatala mai ki ha taha, ʻoku ʻikai ke totonu ʻe ha taha ʻiate kitautolu ke fakamatala mai ki ai ʻa Sihova ʻene meʻa ʻoku fai, faʻiteliha pē ia ki heʻene meʻa ʻoku fai ki heʻetau moʻui. ʻOku faʻiteliha pē ʻa Sihova ki ai. Ko e kakai ʻoku nau hanga ʻo fakasiʻisiʻi e ʻOtua, pehē tokua ʻoku ʻikai ke mafai e ʻOtua ia ke ala ki hotau loto. He ko e hā? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻe Sihova ʻo ala ki ho loto mo hoku loto? Ko hai koe ke ke pehē ko e taʻemalava ʻe hotau ʻOtua ke ala ki ho loto mo hoku loto? ʻA Sihova naʻa ne ngaohi ho loto mo hoku loto, naʻa ne ngaohi e matapā ho loto, pea ne ngaohi e matapā hoku loto. Hā e meʻa taʻelava ʻe Sihova ke ala ki ho loto, ke ne liukava hoʻo moʻui? ʻIkai ke lava ʻe au, pea ʻikai te ke lava ʻe koe ke ke pehē ke liukava hoʻo moʻui ʻa koe. Mo ke ma. Kae ʻoua kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tangaki ho loto. He ʻoku pehē ʻa e aoniu ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa. Pea sio ki he talanoa ʻa Siope, ʻoku talanoa pē eni ki he fakangatangata ko ē ʻe he ʻOtua ʻa Sētane. Foki mai Sētane. Tā ko ena kuo ʻosi sio ki he tamaioʻeiki, sio ki he tamaioʻeiki ko Siope, kuo sio ki he tamaioʻeiki ko Siope, folofola ʻa Sihova. Naʻa ke haʻu ʻo talamai kiate au, te u ʻai ke ako, ko ena ʻoku ke fai e ngaahi meʻa, ka ko e pē ke tukulolo ʻa Siope. Talaange leva ʻe Sētane, ala ke ne moʻui. Tali leva ʻe Sihova, ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sihova ʻe Sētane, ko ena ia, faʻiteliha ki ai, ʻikai te ke fakaili ʻene moʻui, ʻikai te ke tāmateʻi, ʻikai te ke ala ke ne moʻui, ʻikai te ke tāmateʻi. ʻOku ʻi ai pē mo e mafai ʻa Sētane ke tāmateʻi, naʻa ne ʻosi tāmateʻi e fānau ko ē ʻa Siope. Ka ne taʻofi. Sio, taʻofi ʻe Siope, ʻikai te ke ala koe ki he moʻui ʻa Siope. Te ke ala ki hono sino, ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Pea ko e pē, ʻoku totonu ke tau fiefia ai. Ko ia naʻa mo ʻetau ngaahi faingataʻa fakasino ʻoku tau moʻua, ngaahi mahaki fakamate, mai he ʻOtua. ʻOku lava pē mo e ʻOtua ke ne fakangatangata, ke ne taʻofi, pea ʻoku lava pē ʻOtua ke ne tukuange, ke tāmateʻi kitautolu e ngaahi meʻa ko ē, koeʻuhi he ʻoku ne ʻilo e lelei e ngaahi meʻa ko ia kiate kitautolu. Fai pē ʻe Sihova ʻene meʻa, ʻene faʻiteliha, ka ʻoku ne fai ʻene ngāue, ʻoku ʻikai ke pehē ko Sihova ʻoku ne fai taʻeʻuhinga ʻene ngaahi ngāue. Ko ʻene ngāue kotoa pē, ʻoku ne fai ʻofa, te tau sio ki ai ʻanai ange. Naʻa mo e talanoa ko ē ʻa Sīsū, tau ʻilo mei ai, naʻe hanga ko ē ʻo kapusi e fanga tēvolo mei he lisione. Lisione ko ē, mahino ko e lisione foki ko e ngaahi lau afe fanga fuʻu konga kau ko ē naʻa nau nofoʻi moʻui ʻa e lisione. Naʻa nau ō mai nautolu ʻo kole kia Sīsū ke tuku muʻa ke nau hū ki he fanga puaka. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tukuange kinautolu, talanoa ko ē Mātiu vahe 8. Tukuange kinautolu ke nau hū ki he fanga puaka. ʻIo, naʻa mo Sētane ʻoku nofo pē mo e malumalu ʻo e ʻOtua. Pea naʻa mo e ngaahi kovi ʻoku ne tukuange ke ne fai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke fai kovi ai e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe tala ko ē he mali ko ē ʻo Siope kia Siope. Fai mo ke lau kovi ki he ʻOtua. He ʻosi e ngaahi meʻa, talaange leva ʻe Siope ki he fefine, ko hoʻo lea ʻoku hangē ko e lau hata ʻa e kau fefine fakangangau. Te tau tali pē koā e lelei mei he ʻOtua kae ʻikai ke tau tali e kovi? He meʻa ko ia kotoa naʻe ʻikai tō ha meʻa hala mei he ngutu ʻo Siope. ʻA ia, ʻoku kau ai mo e lea ko ia. ʻEne pehē ko ē ko e kovi ʻoku hoko meia Sihova, kuo pau ke tau tali e lelei mo e kovi meia Sihova. ʻOku ʻikai ke hala ia. He ʻoku ʻi ai e kau faifekau naʻa nau pehē nautolu ʻoku hala ke tau lea pehē ʻo kau ki he ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke hala ia ʻi hono leaʻaki ʻe Siope. Talamai kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu, ʻe he Laumālie ko ē naʻa ne fakamānavaʻi e Tohi Tapu, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke tō ha meʻa hala mei he ngutu ʻo Siope heʻene leaʻaki kuo pau ke tau tali e lelei mo e kovi meia Sihova. Sai, meʻa ni ʻoku fai kovi ai e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e meʻa foki ʻoku momou ai e kakai ko ē mei he kau faifekau, mei heʻenau talamai kiate kitautolu ko e ngaahi kovi ko eni, mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula ko eni, ko ʻenau haʻu meia Sihova. Meʻa ni ʻoku fai kovi ai e ʻOtua. Pea ko ʻetau tali ʻa tautolu Sōtu, ʻoku ʻikai. ʻOku ʻikai. Pea ʻoku talanoa mai e Tohi Tapu ki ai. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau pukepuke e ngaahi moʻoni eni ko ē ʻoku ui fakafilosofia ko ē ko e palatoka. Ko e foʻi palatoka, paradox. Ko e ongo moʻoni ʻe ua ʻoku pukepuke fakataha pē ia, koeʻuhi ko e natula hotau ʻOtua. ʻOku ne tuku mai ko ia pē ʻoku ʻaoniu ki he ngaahi kovi, ka ʻoku ʻikai ke ne fai ia ha kovi, heʻene fakaʻatā e kovi ke hoko ʻi māmani, hoko heʻetau moʻui, hoko he ngaahi feituʻu kotoa pē. Siope vahe 34 veesi 10, ko e tangata kiʻi talavou eni ko ē ko ʻIlaiū, manatuʻi naʻe lea e kau tangataʻeiki ko ē, longolongo pē ʻIlaiū, aʻu eni ki he tuʻunga pē ʻIlaiū te u lea. Talaange leva ʻe ʻIlaiū, ʻa e ʻuhinga ko ē, ʻuhinga foki ʻoku ne sio kia Siope, tuli tonuhia pē Siope, ko e lau ko ē ʻa e kau tangataʻeiki ko ē, ʻa hono ngaahi kaungāmeʻa, ʻo pehē nautolu, ko e ʻuhinga hoko ʻa e kovi kia Siope, naʻe kovi naʻa ne fai. Ka ko e foki ke naʻe ʻikai ke ha kovi naʻe fai ʻe Siope, tau ʻilo ʻe Siope mo Siosifa. ʻA ia ko e kau tangata naʻe hoko mo Tēvita, hono tuli ki heʻene moʻui ʻe Saula, naʻe hoko kiate kinautolu e ngaahi kovi, ka naʻe ʻikai ko ha kovi naʻa nau fai. Naʻe ʻikai ke ha kovi naʻe fai ʻe Tēvita tuli ki ai ʻa Saula. Moʻoni naʻe toki fai e kovi kimui ʻia Patisepa. Ka ko e taimi ko ē, foʻi taʻu ko ē meimei taʻu ʻe 25 pe fiha, ʻa e tuli kiate ia ʻa Saula, naʻe ʻikai ke fai ʻe Tēvita ha kovi ʻi he foʻi meʻa ko ia. Siosifa, meimei taʻu ʻe 22 ʻene nofo ʻi ʻIsipite, malumalu ʻo Felo. Toki haʻu hono ngaahi tokoua ʻo nau feʻiloaki mo ia, meimei taʻu ʻe 20 tupu. Ka ko e ʻuhinga e talanoa, ʻi ai pē mo e meʻa ia ko e fai ʻe he ʻOtua, tukuange ʻe he ʻOtua e ngaahi kovi ke hoko ki he māʻoniʻoni. Koeʻuhi ke langilangiʻia pē hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe lau ko ē ki ai ko Siope, ke mālōʻia pē huafa ʻo Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia, meʻa ni ʻoku kovi ʻOtua, heʻene tuku mai e ngaahi kovi ko eni kiate kitautolu. Fanongo ki he lau ʻa Siope, ki he taumuʻa ko ē ʻOtua ko ē heʻene ʻomai e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau moʻui. Siope vahe 34 veesi 10. Ko ia fanongo kiate au ʻa e kau tangata ʻatamai. Mole ke mamaʻo ʻa e fai angahala ʻa ʻEla mo e fai kovi ʻa Sātane. ʻOku ʻikai ke fai ʻe Sihova ha kovi. Ko e meʻa foki naʻa tau kave ki ai Siope, fai ʻe Sihova e kovi ki ai, ko ʻene hanga ʻo ʻomai e kovi ko eni ke moʻua ai. Pea ko e meʻa ʻoku fakaʻehiʻehi ai e kau faifekau mo e kau failotu kalafi mei he lea ʻaki ʻo pehē ko Sihova ʻoku mei ai e ngaahi faingataʻa ko eni, ngaahi kovi ko eni, koeʻuhi naʻa nau pehē ʻoku fai ʻe Sihova ha kovi. Ka talaange, ʻa ia ko e lea eni ʻoku fai ko ē ʻe ʻIlaiū. Mole ke mamaʻo ha fai kovi ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ke ha angahala ia ʻa ʻEla. Siope vahe 36 veesi 23, ko hai kuo ne tuʻutuʻuni ki heʻene ʻAfio ha hala ke ne fou ai? Pea ko hai ʻe lava ke pehē kiate ia kuo ke faihala? ʻA ia ko hono moʻoni foki ʻoku tau pehē, kapau ʻe tau pehē, faihala ʻa Sihova heʻene fai, ʻene tuku e ngaahi kovi ko eni. Ko hai naʻa ne hanga, ko hai e meʻa ʻoku makatuʻunga ai ʻetau pehē ʻoku faihala ʻa Sihova? Ko e lao ʻa hai ʻoku maumauʻi ʻe Sihova, ke tau lau naʻe faihala ʻa Sihova? Naʻe ʻikai ke faihala ʻa Sihova, koeʻuhi ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni e meʻa kotoa pē. Naʻa mo e ngaahi lao natula, ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni. ʻA ia, pea kapau ʻe fai ʻe Sihova ia ha hala, ko hai te ne lava pehē ki ai kuo ke faihala? So ko ʻetau ʻafungi pē ʻoku tau pehē tokua te tau lava faihala. Tau lava lea ʻaki e ʻOtua tokua ʻoku ne faihala. So Teutalōnome vahe 32, ko e makatuʻu ia. ʻOku haohaoa ʻene ngāue, ko ʻene ngaahi founga kotoa ʻoku fakakonisitūtone, ko e ʻOtua e moʻoni, pea taʻe haʻane hala. So ia, ʻoku ʻikai ke fai ʻe he ʻOtua ia ha hala. Talamai ʻe Siope kiate kitautolu, ko ʻene taumuʻa ʻoku tolu heʻene ʻomai e ngaahi faingataʻa. ʻUluaki, ke ne afeʻi kitautolu mei hotau ʻalunga kovi. ʻA ia ko ʻene ʻai ke tau fakatomala. Ke tau sio ki ai pea tau tafoki, tau fakatomala. ʻO afe. Ko hono ua, ʻoku ne taʻofi ʻaki hotau laumālie ʻene ʻomai e ngaahi mamahi mo e ngaahi kovi kiate kitautolu mei he tō ki heli. Sio, mei he fakatokanga kiate kitautolu hotau vaivai mo hotau ngaahi fakangatangata, koeʻuhi ke tau foki ʻo lotu kiate ia. Ko hono tolu, ʻoku ne faiako, ʻoku ne akoʻi kitautolu ʻaki e ngaahi mamahi ke ʻoua te tau ʻafungi, ke tau ʻilo hotau ngaahi vaivaiʻanga. ʻA ia, ko Siope vahe 33 e veesi 16 ki he 19, ʻoku ne toki tatala e telinga ʻo e kakai ʻo ne silaʻi ai ʻene ngaahi takitala ke fakaafe ʻa e tangata mei heʻene faʻahinga fai, ke fakapuli mei he tangata fita ʻene kāfakafa, koeʻuhi ke ne taʻofi hono laumālie mei he luo, pea ke ʻoua ʻe mole ʻene moʻui he veloi ʻaki e heletā. ʻOku fai foki mo hono akonekina ʻaki e mamahi ʻi hono mohenga ʻo fefakaʻīʻīʻaki maʻu pē hono ngaahi hui. ʻA ia, ʻoku ʻomai e ngaahi faingataʻa ke akoʻi kitautolu. ʻOku māʻoniʻoni pē ʻOtua ʻi heʻene meʻa kotoa pē. Saame 145 veesi 17, ko e faitotonu ʻa Sihova ʻi hono ʻalunga kotoa pē, pea ʻene ngāue kotoa pē ʻoku ne fai ʻofa. Saame 145 veesi 17. ʻIo, ʻoku ʻikai ke faihala ʻa Sihova. Ko ʻene ngāue kotoa pē ʻoku ne fai ʻofa. Sai, ka ko e hā leva e fekau ʻoku ne tuku mai ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni? Ko e hā e fekau ʻoku ne ʻomai ki he kakai kotoa pē he ngaahi faingataʻa fakaenatula? Sai, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau sio ki he ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau pehē, ʻo mahalo ʻoku lahi ange e angahala ʻa e kakai ko ē ʻiate kitautolu. Mole ke mamaʻo. Manatuʻi ko e kiʻi angahala kotoa pē ʻoku ke fai mo fai ʻe au, ʻoku tautea mate kotoa pē. Talu pē folofola ko ē ʻa e ʻOtua he kamataʻanga, ko e ʻaho te ke kai ai, ko e ʻaho te ke talangataʻa ai, te ke mate. ʻOku kei tautea mate pē angahala kotoa pē ia. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻa e hoko e ngaahi faingataʻa? Naʻa mau talanoa ki ai ʻi Luke vahe 13, veesi 1 ki he 5, fanongo kau lau atu. Pea haʻu ha tuʻunga meʻa taimi ko ē naʻa nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli ʻe niʻihi, ʻa ia naʻe felingiʻaki honau toto ʻe Pailato fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mou mahalo koā naʻe angahala ange ʻa e kau Kāleli ko ia ʻi he kau Kāleli kehe, ko e pehē ʻo nau fakamamahiʻi? Tala atu naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Pea ko e toko 18 ko ē naʻe taʻomia ʻo mate ʻi he holo ʻa e taua ʻi Sailoame, ʻoku mou mahalo koā naʻe lahi honau moʻua ʻi he kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Selusalema? Tala atu naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kāinga, ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula ko eni ʻoku hoko ʻi māmani, ko e fekau ia kiate koe mo au ke tau fakatomala. He ʻikai, ʻikai te tau tuʻutāmaki kotoa pē ʻo hangē ko ia. Ngāue vahe 17 veesi 30 ki he 31, talamai kiate kitautolu ʻe Paula, potu kotoa pē ʻoku ne folofola mou fakatomala, koeʻuhi he kuo ne kotofa ʻa e ʻaho te ne fakamaau māʻoniʻoni ʻa māmani he tangata kuo ne fakanofo, ʻa Sīsū. Pea kuo ne fakapapau ia kiate kitautolu kakai kotoa pē ʻene fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Ko e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ko e fakamoʻoni ia ʻe fai e fakamaau ʻe hotau ʻOtua. Ka ko e hā leva e ʻuhinga ʻetau hao? Kiʻi talanoa ko ē ki he fuʻu fiki taʻefua ʻoku toʻo mai meia Luke vahe 13 veesi 8. Manatuʻi naʻe talaange, sio ko e taʻu ʻe fiha ʻa e ʻaʻahi ʻetau moʻui mo e taʻefua pē, pea folofola e ʻEiki ko ē ʻoku haʻana e fuʻu fiki, tā, Tala e fuʻu fiki. Tali ʻe he ʻEiki ke tuku ai pē he taʻu ni foki kae ʻoua ke u keli takai mo tau fetuku ki ai. Heiʻilo ʻe faifai pea fua pea ka ʻikai, pea ke toki tā. Ko e ʻuhinga pē hono tuku ʻeta moʻui ʻataua, koeʻuhi ko e kole ʻa e tauhi ngoue ke meesi kiate kitaua, heiʻilo naʻa ta fua. Ta kole ki he ʻOtua, ʻEiki, tokoni mai muʻa ke fakatafoki ʻemau moʻui kiate koe, pea ke mau fua ʻo taau mo e kakai kuo tafoki kiate koe, ke langilangiʻia ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.